Солнышко еще только встало, а мы уже собираемся на водопады. Мы уже на Мохавчике. Сейчас поедем как на облаке. Антон, молодец. Это просто удовольствие. Ну, погнали. Searching for greatness in a sea of the dying and shameless, a sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory. Yeah, don't want a life that is complacent or possibly boring. I just want a life that is worth every day exploring. My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody to be. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Вот ведь какая оказия приключилась. Мы номерной знак потеряли. Антон. Это просто какой-то прикол. Ведь хотел же еще снять. Ну как? Да вот же он. Да ты чё? Антон, он здесь. Как он там оказался? Я не знаю. Волной прибило. Ой, ну вот так вот. А ты все джиперы. Джиперы палкой ищет. Папа, его за камень завалил, Ура! не может Умница ты наша. А как он там сам Ой. оказался-то? Наш? Посмотри. Ой, родной, 76-й регион. И не помятый. Да, ребятки, снимайте номерные знаки. Сразу, да? Не забывайте. Ты только не заболей. Холодно ведь, да, было? Да, прохладно. Какая тут красота. Ну что, едем? Я сейчас ее подвесочку подниму и поедем дальше. Сделаем сантиметров 53-54. Searching for greatness in a sea of the dying and shameless, a sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory. Yeah, don't want a life that is complacent or possibly boring. I just want a life that is worth every day exploring. My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody to be. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, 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 yeah. This is a statement to appreciate all that is vacant. It's just for the taking. If you make up your mind, you can take it. I'm never complacent. I would work in a mansion or basement. Yeah, there's no replacement for persistence. It's a patience. Yeah, in this life, I wanna be soaring, to feel sun inside when it's pouring, and I'll fight till anxiety is foreign. I'm so sick of my mind's extortion. My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody to be. Перед тропой к водопадам
Есть прекрасная парковка, что можно припарковаться, выслушать от джиперов восторженные комментарии, типа как хоть вы сюда доехали, и идти любоваться красотами. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Граждане, берегите целостность природы. A year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Если вы приехали пораньше, тут можно в полном одиночестве устроить привал. Да, такой самой вкусной, здоровой, питательной и полезной пищей. Но зато их нести легко. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Вы посмотрите, моя любимая, какой камешек нашла. С любовью из Пшады. Ну как такое не сохранить? Да, такое надо обязательно привезти Смотрите, он домой. шлифованный сзади, прям так будет лежать. Да. На самое видное место положим У нас весь дома. дом сплошной сувенир. Да, классный камень, молодец. Мы просто обожаем гулять вдоль горных рек. Очень романтично и очень рекомендую